Ekkán bicí bodda hóbor, aziya Amerika loi Saudi Arob loiyóre miliyóre Irakor mazé Ciya koum táke dé zekkán elaka asé, yíanor mazé zaiyóre bicí óite bicí bodda gorí uggúa hámla gorí diyé goi. Toi first time Amerika loi Saudi Arob loi miliyóre direct Irakor mazé zaiyóre hámla goijjé dé. Iranor guruf Irakor mazé zeçé táke éçe zaiyóre Saudi Arob foijjonto Amerika loi fúañti miliyóre aziya hámla gorí diyé goi dé. Toi añár account ibá óilde uggúa noya account, añár zibá furan account accíl íbaré Facebooke restrict mari diyé ek sáttalla foijjonto. Toi yíanolla bóli ibá noya accountottún aññí onoráre update ókkol didde. Toi onorá page ibáre yó hámaka follow gorí rakíba. Page ibáttu nái mani historical video ókkol aññí tulíyum, yá baade endilla duniyar technologyr video ókkoló onorá page ibáttun faiba. Toi añár pageoré Facebooke restrict gorí diyé dé kiyólla bóli hoilé, aññí de zedún foijjonto onoráre update ókkol di, zedún foijjonto hóbor ókkol di, ín beggínor mazé Amerikar de Israelottún zedún foijjonto nuksan ókkol ó, ín beggínoré kúli kúliyóre daháiyo. Toi yíanolla bóli Facebooke añár pageoré restrict gorí diyé dé. Toi aññí already Facebookottún appeal gorí félaiyí. Toi Facebooke añár pageoré zetúnor mazé mani restrict íba remove gorí di féle, étunor mazé aññí abar añár furan page íbattún mani onoráre update ókkol diyum. Toi zetún foijjonto aññí íbar mazé nuaiyí, étun foijjonto onorá update ókkol page íbattún faiba. Toi page ibáre yó onorá beggíne hámaka follow gorí rakíba. Añár furan page zibá asé, íbaré zedún foijjonto maincé follow goró, añár hóbor ókkol zedún foijjonto maincé soó, beggíne page ibáre yó hámaka follow gorí rakíba. Toi ehón hoitó sailé Middle Eastor mazé agá gurár mazé abar oin zoler, agottú aró hora gorí, agottú aró bicí larái cúru ói giyói fura Middle Eastor mazé. Ek dhákattún Iran edde Amerikar larái soler, ar ek dhákattún Yemen edde Saudi Arobor mazé larái areggúa soler. Toi aziya Saudi Arob loi Amerika loi miliyóre Irakor mazé yó zaiyóre bodda gorí uggúa hámla gorí diyé goi. Zeçé Iranor manúic ókkol táke, zeçé Iranor Ciya koum ókkol táke Irakor mazé, éçe zaiyóre Saudi Arobe Amerikar loi miliyóre hámla gorí diyé goi dé. Húndilla hótora gorí gorí. Foóila first thík boyan aiccé dé Turkittún. Toi Turki hoiyé dé, hóde añára zeto dhíkka foijjonto Irakottún modot ókkol lage, éto dhíkka modot añára gorí zaiyum, mani zeto dhíkka modot lage eriya, ín hóde añára bekkín gorí zaiyum, endilla hoiyóre Turkir president Erdogane direct pressor muúntu aiyóre hoiyé. Toi ehón Middle Eastor mazé ze abastagín soler, ze tension gín soler, ín dekíyóre fura Middle East direct ekkuare laráir math boni zaibou mallar. Ar ek dhákattún Yemen edde Saudi Arobor mazé larái bicí óite bicí bari giyói. Toi Yemenor Hutiye goto hailla Saudi Arobor mazé zekkán telor terminal asé, tel export gorí deri, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanoré bypass goríyoré Saudi Arob uggúa telor pipeline supply goijjé. Toi telor pipeline íbar mazé goto hailla Yemenor Hutiye bicí óite bicí bodda uggúa hámla goijjé. Telor pipeline íbar e saidottú yó hámla goijjé, tar baade o saidottú yó hámla goijjé. Toi ekkuare Saudi Arobor telor terminal yíanoré ekkuare destroy gorí di félaiyé goto hailla Yemenor Hutiye. Ar ek dhákattún Iran edde Amerikar hóbor hoitó sailé, toi goto hailla Irane Jordanor mazé Amerikar besor mazé mizail loi edde drone loi abar hámla gorí diyé. Toi hámla íba gorí baade Amerikar president Donald Trump ottú ekkán boyan aiccé dé, hóde añára hóde Iranoré endilla goríyoré hit goríyum, endilla goríyoré hit goríyum, hóde Irane bicí óite bicí regret goríbou, mani afsus goríbou, endilla hoiyóre Donald Trump ottú ekkán statement aiccé. Toi yíattún eddin dudin Amerikaye Iranor mazé hámla gorá stop gorí félail, mani Amerikaye Iranor mazé hámla nógoré. Toi Amerikaye yar age Iranor mazé hámla goijjíl dé, ínor responsor mazé goto hailla Irane Jordanor mazé Amerikar besor mazé hámla goijjé dé. Toi yíanolla bóli Donald Trump e hoódde, hóde Irane mani añára hámla nogorí baade yó Iran hóde añárar besor mazé abar hámla goijjé, hóde añára Iranoré aziya ratiya endilla goríyoré hit goríyum, endilla goríyoré bodda gorí respond goríyum, Iran hóde afsus goríbou, endilla hoiyóre Donald Trump e hoór. Toi muúnttun hondilla ó, yían Allah baade honikka nozané, añára beggíne Iranolla dua goríyum, ar endilla fura duniyar mazé musolman ókkol ziíne duk far, mozlum koum ókkol, ínolla beggínolla añára beggíne dua goríyum. Assalamu alaikum. Bangladec Tarek Rahmanor hókumotor foór ministar Kholilur Rohman zibá asé, ibáye zasé ammóttu zasé duniyar muúntu forman gorí diyé, añára Ruáingar babute ibáye zasé hoddúr mati zadde, hoddúr ham gorí zadde, ennanoré. Ibáye zasé ammóttu zasé wada diyé Filipinor mazé zaiyóre. Arókkan hóbor asé Malaysiar babute, Malaysiar mazé zibá niki temporary refugee register gorá ibá bondó gorí diyé dé, ibá ki permanently bondó goijjé dé, ki temporarily bondó goijjé dé, enna zasé beca beci manúic ókkole suwala sali gorér, hás gorí zitará niki añára Ruáingar bútore fori tori nozané nobuzé, itarálla buli e video gorá zar, ítarattú dilor mazé enna confuse ói giyé dé, kiyólla buli bondó gorí diyé dé, UNHCR ore Malaysiaye register nogoittó mana goijjé dé, ibá kiyólla buli fusár gorér. Aijja tarík óilde 24 tarík July 2026, din óilde cukkubar. Aijjar video hámaka hámaka share diba, hámaka hámaka saiba. Bangladecor Foreign Minister zibá Daktor Kholilur Rohman asé, ibáye zasé duniyar muúntu ar motto zasé añára Ruáingar crisis ennanoré zasé tuli dóijje, zibá niki 33 ASEAN Regional Forum buli hoiyóre uggúa tará uggúa ministerial uggúa tará meeting goré, ministerial zitará minister ókkol asé, itará loiyóre boiyé dé. E meeting ibár mazé zasé, meeting ibá óiye dé Manila, zennán niki cóor asé Manila, Filipinor mazé, Filipinor mazé óiye 33 ASEAN Regional Forum, ibáre baithtár mazé hoó dé ARF buli hoó. Ibár mazé zasé añára Ruáingar crisis yiánor babute Daktor Kholilur Rohmane ek hoda hotá hoiyé, beci háçe dé hotá. E Ruáinga hoó dé ín stateless ola no, itará zasé dec sára no. Itaráre zasé Bormar adama government e zasé dec sára banai félaiye dé, itarattu dec asé, kintu itaráre dec sára banai félaiye dé, itará dec sára no hon goiyóre zasé, ennan zasé zibá niki 33 ASEAN Regional Forum zibá meeting goijjé ministerial, ibá mazé zasé añára Ruáingar babute zasé, ibáye zasé lamba goríyóre zasé buzái diyé. Ibáye zasé aró e hotágan hoiyé dé, Bangladecóttu zasé boóiyoré li za forer, yáni Bangladecóttu boddac goríyoré za forer, edúkkun Ruáinga eto bosór añárar decór mazé asé. 1.3 million foijjonto Ruáinga ókkol forcibly displace gorí félaiye dé, yáni bola zuri taráre tarár gór barittu tarár decóttu niyalai diyé dé. Edúkkun Ruáinga ennín zasé 10 bosór foijjonto óizar goi. Aijjó honó ek hoda hotá nái. Aró hoódde añáráttu itarár mamela ennán, añárar hás gorí añára Bangladecóttu boóiyoré za forer, hítara añárar decór mazé asé saippá. Aró hoódde ibá añárar zimmadari ennán, ennán óilde añárar zimmadari buliyó hoiyé. Ar ek hoda hóbor hailla lóti beci viral óiye dé, eçé Malaysiar ziín dhoóñr dhoóñr social media ókkol asé, iínor mazé likké ennán óilde hóbor Kuala Lumpur ottu publish óiye. Government e zasé direct zasé mana gorí diyé UNHCR ore ar UNHCR refugee ókkolore ar register no goráibolla buli. Ibá zasé permanently bondó goijjé dé no, ibá zasé temporarily bondó goijjé dé hoddinolla. Kiyólla buli hoilé zibá niki refugee ókkolore DPP register goríbo, ibá zasé already tará cúru gorí di félaiye immigration detention center mazé zitará asé, itarar uore e DPP register gorá ibá cúru gorí di félaiye. Ziín niki ziyólhánar barkúla asé, ziín niki card ola, yáni card sára asé, itarare zasé register goríbolla buli UNHCR ore e hotágan hoiyé dé, tuáñra zasé refugee register gorá zasé bondó gorí di félo, añára zasé DPP register gorá cúru gorí diyum, taáke ar zedúkkun Malaysiar mazé refugee ókkol asé, itarar document, itarar hás, itarar decór ki law motafek soler ki no soler, yián zasé añára zani fari fán. Aró zasé Deputy Foreign Minister Datuk Lukanisman Awang Sani buli hoiyóre nam, ibáye zasé UNHCR ore aros ennán goijjé, register gorá bondó goró buli hoiyóre. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.